Thule indoda kaNkulunkulu tshadile ngoku, hamba nonkosikazi wakhe. Abakayigqibi ngisho inyanga, angazi masonto mangaphi, noma sekhona noma liselodwa yini isonto, noma babili amasonto. Only 2 weeks old emtshatweni. Ladies and gentlemen, please allow me to introduce to you the man of the hour, the man of the moment. Indoda eshumayo, he's young kodwa ushumayela ngathi kushumayela utata omdala. Indoda enezinto inkaNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Ladies and gentlemen, please allow me to introduce to you Pastor C.J. Hallelujah. Jesus, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Abu Yesu bamlimaza wafa bawo siyalibulela ixesha usinikeza lona. Siyathandaza moya ingcwele ukuba intando yakho yenzeke egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Abu Yesu, Abu Yesu, bamlimaza wafa engona. Masithathe lithuba loba sibulise umama uJobe. Siyabulisa egameni likaYesu Kristu. Ake simshayele izandla bazalwane. Oh Jesus, hallelujah. Sibulisa team ye God's Army yonke siyibona khona. They are really blessing us. Ake sibashayele izandla nabo. Sibulisa bonke abefundisi abakhoyo phakathi endlini. Ndiyaphazamiseka kancinci. Sibulisa bonke abafundisi abakhoyo endlini noma mebefundisi ngegama likaYesu Kristu. Ngicela nabo sibashayele izandla. Sibulisa lonke ibandla likaKristu elilapha namhlanje kusekuseni, but kuhlangenwe, I believe yenye yezinto esizayibona ezulwini. Hallelujah, sihlangene ngolhlobo day and night. In fact, there will be no day, there will be no night. Hallelujah, sidumisa uThixo. Siyanibulisa ebandleni ngegama likaYesu Kristu. Amen. Siyambulela kuThixo uhambe nathi loba side sizofika kule ndawo. God's Army siyayithanda. It is in our prayers. Siyayithandazela. It's changing ubomi babantu, yaqala yatshintsha bethu, and is continuing to change many lives. Siyambulela ke uThixo. Ndiyama nonkosikazi wami. Hallelujah. Naye ndiyambulisa ngegama likaYesu Kristu. Amen. I don't want to waste time. Ndifuna ke singene nezwini lenkosi. From the first book of Samuel, chapter 21, we start reading from verse. In fact, ngicela siqaleni uread from verse 10. First book of Samuel, chapter 21, verse 10. Hallelujah. Abu Yesu bamlimaza wafa engona kokwinduli elu enga
asitsho kwakhona we were so much blessed satouchwa yi-testimony katata wethu kule ndawo testifying about the power of the cross. Siyambulela uThixo, our lives were convicted by i-testimony yakhe. It was not motivational, it was reminding us ukuba sisukaphi. I felt like ndigqibodla isidlo senkosi. You know, xa ugqibodla isidlo senkosi ne-purpose yokusidla kwaso ifulfilleka, where you feel like it is that day ophamisa ngayo isandla usithi Nkosi ndiyakwamkela. As he was testifying, nam ndiyeva ukuba ngiyalikhumbula elo suku. Hallelujah. Izama ukuthi bazalwane, we were so blessed, tata wam. It was more than a testimony, it was a preaching. Hallelujah. Wake wathi umfundisi uSithole ubaba uJobe, a testimony, it is more than 100 sermons. Hallelujah. Just one testimony. You can, in fact, xa ujonga iBhayibhile, uYesu Kristu, he was followed by crowds, ngabantu abaninzi. One of the pulling factors zikaYesu Kristu yayizii-testimonies abantu ababenazo ngaye. Ungazithatha zonke izinto, you can convince umuntu otherwise, but you can never confuse umuntu nge-testimony uThixo amenzele yona. You remember the guy ethi ndiyazi uba nithini ngaye, but all I know bendingaboni, namhlanje ndiyabona. Sikhona bazalwane, ndizama ukuthi it's one of the things that you need to pray for. It's going to uba idimande umthandazo yokuba singabikho against of miracles. Hallelujah. For us to experience testimonies. Because xa against miracle, uthi asifuna miracles, sifuna izwi thina, you will be short of miracle, you will be short of testimony. Because your situation ifuna it a miracle. Khona ngamanye amaxesha ngizongena ezwini bazalwane, ngamanye amaxesha uthi Nkosi, imeko yam is beyond man. Imeko yam idinga uThixo. Yabona ke into xa seyidinga uThixo seyidinga miracle. It's beyond human control. Idinga uThixo. Lento ndiyithethayo ayivuthisi, inida somebody who is realistic about ubomi bakhe. You know, there are times I remember ngenye imini ndi under pressure kakhulu. Ndathatha ifowuni, there was no airtime. I felt like ukuba ndive ifowuni yam iringa kwi-headquarters zasezulwini. It will be a fulfillment. Ndingeva ngcono ukuba ndingaringela ezulwini. Hallelujah. Yayidemand yokudinga uThixo angenelele. A miracle is God's intervention in your situation. Sikhona bazalwane. And I believe uThixo soza sihlanganise ngolu hlobo ubusuku bonke, and you come back the same again. You should change your attitude. You should change. You should activate another power. You should activate your faith, because ngeke uhlale ubusuku bonke uThixo angenzi into. Sikhona bazalwana, uThixo unengqondo, he understands times. Understand ama-sacrifices abantu abawenzayo. Ingake sithi eBhayibhelini akawadla amandla endoda. He will never, ngeke uhlale ubusuku bonke uphume ufana nakuqala. And I'm provoking you, imeko yakho beyond a chronic disease. Uyandiva le nto ndiyithethayo? I-chronic disease ayifuni noba uwe phansi. Ifuna uba uthi receive by faith, then you receive your healing. Uyayiva le nto ndiyithethayo? If you can take what le nto ndikuxelela yona, God can perform a miracle in your life.
At one stage, Jesus was teaching, little Bible wayiteacher endlini. There were more microphones, kwakungekho nto, but into engiyaziyo kuthiwa as he was teaching, the power was available. Little Bible, those who were far, zange batsalwe kukuva into ayizithetha. Batsalwa yinkazimulo eyayihlanganise abantu bemamela ukutsho kwakhe. And kuthiwa bathi xa befika kweza indoda ethile eyayileliswe ekhukhweni. Kuthiwa le ndoda there was no way through. He had to climb. Kwanyanzeleka inyuke iyothi uproot the roof. Sorry, iyosusa iroof ngaphezulu so that i-accesse uYesu Kristu. Now ndiyarhalela ukuthi before I minister, from the faith onalo ekususe endlini wazofika kule ndawo, ungathi xa ufikile uvalelwe zii-crowds, begin to climb. Uyayivalelwe ndiyithethayo, nyuka and ususe the roof of unbelieving. Ususe the roof ethi my situation is beyond help. Ususe the roof ethi ndowuhlala ndikule situation because God is ready to meet you halfway. I want to preach on a title ethi hallelujah. There are battles you'll need to lose for you to win. I want to preach about that in Nhlale Phansi. I'm not sure about the time, the relevancy of this message, but it is relevant to you. It might not be relevant ekseni, but irrelevant kuwe. There are battles you need to lose for you to win them. Your win is your loss. Your lose is your win. Cela ungifundele ivesi yam thandaza verse 10. Angifundele ku-English. Any version ku-English bazalwane. Verse 10. Then David arose and fled that day from before Saul and went to Achish, the king of Gath. And the servants of Achish said to him, "Is this not David, the king of the land? Did they not sing of him to another in dances, saying, Saul has slain his thousands and David his 10,000? Verse 12. Now David took these words to heart and was very much afraid of Achish, the king of Gath. So he changed his behavior before them, pretended madness in their hands, scratched on the doors of the gate, and let his saliva fall down on his beard. Verse 14. Then Achish said to his servants, "Look, you see the man is insane. Why have you brought him to me?" May you anoint the lips of the mortal for the declarations of the divine. May you anoint a creature as you will be exalting a divine God, the Creator, in Jesus' name. Lord, we thank you, we bless your name. Amen and amen. Bazalwane, kulamazwi xesha lincinci ndinalo kule ndawo.
Essentially, there are battles in life you need to lose for you to win them. Life, it's a game of battles. Okanye ubomi kulapho si-encounterisa i-battles day in and day out. And if you are uba ulikroti elikhulu wena uwina zonke i-battles, if you want to see umuntu ophumelela zonke impi, ndiza kuxelela ukuba ixesha lakhe alikho lifitsha, alikho lide apha emhlabeni. Uzohamba very soon. Because kunezinye i-battles that you need to lose. Lena is one of the strategies zikaThixo ekubetheni uSathana. Because uSathana uyamfuna uwin ngoba kanawongo. uThixo xa ithetha nge-battles uthi xa usiya ukunikeza attitude ethi don't fight to win because you have already won the battle. Ukunikeza attitude ethi you are more than a conqueror. In other words, at times ungazibona uleli phansi. Xa uphansi, never to say uluzile. Because each and every time we face a battle, si face a battle eseyiwiniwe. Now, you need to understand one thing, yokuba thina asoyiswa. Soyisa ngamaxesha onke. Ngamanye amagama abethu olose zigain zethu ezo. I wish I can say there are things you need to lose for you to get them. Kukhona izinto ofuneka ulahlekelwe zizo. Yi-principle kaThixo yokuhlula uSathana leyo. iBhayibhile sifunda kule ndawo nguDavide lona. A guy who was anointed to fight battles. uDavide, one of his calling was to win battles. uDavide xa ufunda ngoDavide wayenemental ezintathu. Number one, wayenemental, he was a prophet. uDavide, that is why he prophesied about him. Oh, hallelujah. Wathi uthi xa ithetha kwenye indawo, I said to my king, uthi enye inkosi yahlala eqala kwenye inkosi. In fact, andifuna ungena kakhulu kule ndawo, I will divert. But ngizama ukubonisa uba David was a prophet. He prophesied about even the coming of Jesus Christ. Okwesibini, David was a priest. That is why uDavide wafika esinkweni esidliwa ngababingeleli yedwa zodwa, singadliwa ngomnye umuntu. Wafika elambile wathi ndinikeni eso sonka ndidle. Because wayengena problem, he was a priest. That is why okwesibini bathi ababingeleli belele kungekho muntu okwamkela ityeya yomnqophiso. Lithi iBhayibhile wathi uDavide ndinikeni effort ndamkele ityeya yomnqophiso. I-effort yayinganxitywa nangubani, i-effort yayinxitywa only ngababingeleli. It was only the priest who was supposed to welcome the Ark of the Covenant. But David, because he was a priest, he welcomed. Jesus. David, he was a king. A king. David esemncinci walwa to oh hallelujah. Awufunda incwadi yePsalms 23. It is one book erevila kakhulu the life of David. Ezinye incwadi zonke ziyabalisa uDavide ze uyabalisa uDavide nge-encounters zakhe ebomini. But incwadi yeNdumiso 23 iphethe ipackage yobomi bukaDavide. David was born efemelini yakhe akafunwa. Wathatha uDavide wasiwe enhlango ukuba ayokolusa izimvu zikayise. It is said kwabafundi beBhayibhile ukuba akuvumelekanga for a lastborn uyokolusa ngabakhuluwa bavumeleke uba bayokolusa. Nyamezela uzandiva. Fana negqirha mntanam, amatye igqirha liwajula onke amatye.
alijuli libe linye likhomba umhlola kodwa ajulwa onke. Yeke ninijula amatyama. Ndithi mna uDavide usiwa endle uyise with the purpose. I don't want to drag this story. Uyise ufuna ukumbulala because why not believe that David was his son? Now I figure uDavide endle ipurpose kayise. I'm trying to show you uba uDavide wayizelelwe ukulwa. And sonke emhlabeni, once ungene emhlabeni, ufike ezweni lokulwa. Emhlabeni mhlobam wathi kuzala umntwana ekhaya, wathi umakhulu wami xa imwelcome, wathi mntanam welcome kwilizwe lebattles. Wathi uzolwa impilo yakho. For you to reach the following day, you need to fight for the following day. Wazi lo mhlaba ngumhlaba wokulwa, kudingeka mabhetshebhethe. And David wafika endle. Xa ifika endle ufika udibana nebhere nengonyama. Amanye amagama ipurpose kayise iyafezeka. Yokuba amthi endanger kwizilwane zasendle angazuba namandla azo. But kushiwa umuntu ozibizela ukulwa. Yena xa idibana nebhere u-encounterisha okanye unikezwa i-foretaste yempilo azayiphila. Le ngxaki adibana nayo uyathestisha uba David, now that usemhlabeni, this is what you will be doing. You will be fighting. So wadibana nengonyama, wayiqenka ingonyama wayigqiba. After all was celebrated, as he was still celebrating, kwavela ibhere. Kwavela another animal, different from the animal ayoyisileyo. Because each and every time you say into ucinga kobuya yona ngomso. Ngomso kubuya enye. And let me tell you something. If yesterday you have won, it is also a guarantee that you will win also this battle. Ngono niyisusa isasebenzi ngo. Wadibana nebhere kuthi ibhere walibulala. Emva kube libulela ibhere wakontinuisa ulusa izimvu zikayise. Kuthiwa ngenye imini uyise wakhe wathuma uDavide. Uthuma uDavide ukuba makase isikhaftini. Asele ukudla ebafeni babo. Oh hallelujah. Uyojonga abafu kuthi wafika in the battlefield. Kukhona a giant move around insulting the church of God. David ezizimpi zenyukele. Uqale wabulala ingonyama. Kwavela ibhere. Ubulala ibhere kuvela uGoliath. Jesus. Uyabona uba the more uDavid eqhubeka nobomi, the more efumana greater. uDavid angangayazi growth yakhe kube hlele endaweni inye, because indawo enye ohleli kuyo uyunga understand whether you are growing or not. But the battles you face ziyawuxelela that I am growing though in one place. You might not understand that you are growing. And no one angakuxelela uba uyakhula okanye awukhuli. But the battles osifaceayo, read them carefully, and the details the battles osifaceayo zizenza kuxelela uba ukhulile na okanye awukhulanga. Wafika wadibana noGoliath ethila. iBhayibhile uDavide wathatha ilitye. Wabetha uGoliath wawa phansi uGoliath. David ubulele ibhere ngezandla. Wabulala ingonyama ngezandla. Udibana noGoliath umbulala ngelitye. Because awukwazi ukulwa ibattles ezahlukeneyo ngehlobo elinye. Hallelujah.
kufuneka zonke i-battles, it's and every time uhlangana ne-battle there is a new weapon to use, Jesus. because awunolwa i-battle yamanzi uyilwe ngesibhamu. You need to be a Oh, submarine emanzini. Jesus. I feel the Holy Spirit. iBhayibheli engilifundayo wabulala uGoliath. Wakhulu uDavide wagcotshwa. Uthi kwincwadi yendumiso uyayideka itafile phambi kwababandezeli bami. Ureferisa kobrother bakhe ababengamfuni that itafile idekiwe, and all my brothers including my father obenganifuni balapha to witness me ndisihle tafileni, as if it was not enough. David unga-enjoy lo meal ucima kuphelele apho. The journey still continues. You are to face other battles. Fana namajoni Davide ekwathiwa xa nisela ningaseli nilale ngezisu. I understand you are tired, but nisele nigaqe ngamadolo, because the battle is still on. iBhayibheli engilifunda uDavide wadibana nempi uyazibona ezinye impilo zahlangene nazo zi-incidents. You need to define. Ungasebenzisi i-weapons zempi continuous kwizinto ze-incidents. As the church, we tend to teach much about the incidents more than life. Sisifundisa kakhulu how to dodge the devil xa udibene nayo. Asifundisi uba how to live with the devil. uDavide ubulele ibhere lifike kwakanye walibulala wagqiba wohlukana nebhere, wabulala ngonyama wafika kwegqiba wafika wabulala uGoliath wohlukana naye. But this time wadibana noSaul. Ndaba yami lapho ke. Xa ifika kuSaul, uDavide uThixo naye ukazenza izinto engingazi-understandiyo. You know uThixo uYesu nyam-understanda xa isithi you might not understand today but later you will. There are things esingazuzi-understanda kulo mhlaba sozi-understand ezulwini. uThixo ugcobe enye inkosi kukhona enye inkosi. And uThixo akayiniki le inkosi ikhoyo i-farewell so that ku-introduce enye. Uyayiyeka uThixo athi mazihlale zombili. uSaul ubizela uDavide in the palace apho abizelwe khona. Aphinda amtshatise nentombi yakhe. uThixo is quiet. Jesus. Ngelo xesha andazi noba uThixo wasazi nesiXhosa esithi azihlala inkunzi ezimbini ebuhlantini obunye. Wathula uThixo wangathi akwenzeka nganto, zafika zahlabana. Hallelujah. Azifika khona kwacaba inkona inkunzi endala, uSaul akamfuni uDavide. But uDavide waleqwa nguSaul. I think uDavide, I'm going to preach for a few minutes. Hlale phansi. uDavide uleqwa nguSaul. Wakhula uDavide wanawo also the soldiers eziphansi kwakhe. And ithi iBhayibhile xa icacisa the soldiers kaDavide, uDavide waqokelela i-soldiers which were rejected by Saul. Wazisa ama-reject and he trained them. Emva kuba ebatrainile balwa izimpi bengalwi noSaul. They were rejected by Saul, but they never fought against Saul. Balwa izimpi ezinye zezimpi ababezilwa babesilwela uSaul. Hallelujah. Ithi iBhayibheli engilifundayo uSaul wabulala iwaka, uDavide wabulala amawaka ngamawaka. Omama bacula bahlabela ingoma. Le ngoma yamcaphukisa uSaul and yazisa umsindo omninzi kuSaul yokuba afuna umbulala uDavide. But irresponse kaDavide in this battle yokuthi though enayo icapability
amandla ozilwela aphumelele. But akalwa the way uSaul expecte uba uzulwa ngayo. Indlela uDavide awaresponda ngayo was to run away from Saul. Jesus. David is powerful. David is ready to fight Saul. But eyona weapon wayisebenzayo was to run. David, le weapon yamagwala. David, a hero like you, ngeke ilwe ngobaleka. Jesus. Because there are battles in life that you need to run away from them. Oh, Jesus. Hallelujah. Sometimes uSathana akakoyisi kuba umoyisile. Ukoyisa kuba uthe fight wrong battles at the right time. Zimpi zona kodwa engafanelanga ubuzilwe. And wazilwa nguluzi emazulwini, izulu lijonga phansi ukuba why wasting time fighting into ebekufanele kayilwe. Dithini Thixo, avoid it. There are battles that you need to avoid. Jesus. Unamandla ozilwa, unayo zonke izigwegwe, avoid them. Hallelujah. Don't waste your energy. When David was faced, David wayijoyene noGoliath. You know, ufuna ukwazi ibattles oma uzilwe, kwibattles oma ungazilwe. Ibattle nganye, read iprize yebattle before you engage kwibattle. When the devil is busy strategizing, be busy in reading over. What will I get? Each and every battle uDavid wayilwe ebomini yayine prize yayimphathele yona. Uthi xa idibana noGoliath, because ibattle kaDavid noGoliath yayi-introducer in the chiefs, yayi-introducer uba lixesha lethu kwi-presidents, yayi-introducer ebukhosini. The way through, the way to the palace kaDavid kwakufanele idlula kuGoliath. And David kwakunyanzelekile ukuze ubukhosi bakhe bubonwe, he must kill Goliath. But to David, it is worth it to fight this battle. Because ngapha kwale battle ndibona crown in my head. Kuvela unnecessary battles. So brother baka David, yayi wena ziphi kuza. uDavid umphendulile uSaul, wanika itestimony yakhe kuSaul, but uDavid akangayinika itestimony yakhe kubrothers zakhe. Because ubuya inika okanye akayinika is irrelevant. Akho bantu abanayo aba bantu. Ndaxoxa nabo, akho nto izandincede xoxe naba bantu. I must just avoid these people because they are delaying me. Njengoba ndilibele kuxoxa nabo, uyafa uGoliath, ubukhosi bam wathathwa ngomnye umntu. Ah, yes, Jesus. Ezinye ibattles, kune-battles obekufanele uzilwile ebomini, wadelaywa zii-battles obekufanele uzilwanga. Jesus. Such that waziwina kodwa uyanga ndawo. Thank you, Jesus. One of the strategies of fighting the battles of this life is to avoid useless battles. Uthi Yesu Kristu xa ifundisa ngale nto ndiyithethayo, uthi sometimes okuphetheyo xa ikuphethe kakubi
uthi run 100 meters, uthi go for 200 meters. Uthi uba ukubetha kwelicala, bring this side. Le nto iseyenziselwa ntoni? uYesu Kristu uzama ukuthi le into endiyilwayo ayinanto uzayenza apha ebomini bam. Masikhawuleze siyigqibe. As Christians, we are busy fighting the battles that we are not supposed to fight. To a point that side salwa sodwa utshaba labukela. We are busy fighting against oil, against water. We are busy fighting against the subjects ezingangeni ndawo. Some of the battles we need to avoid them. Usatan uyayicreate into yokulibazisana. Singayofika kuba silibele kulibazisana. Avoid some of the battles ngoba zina prize kuzo. The second battle that David was faced with, leni continue. uDavide faced with a battle yokulwa nonyana wakhe uAbsalom. A son amzele ngokwakhe uvukela uyise. uDavide was very wise in dealing with this. uDavide xa ithetha kuyo yonke into eniyenza nje manyolwa noAbsalom, ningambulali uAbsalom. Because ndabulala unyana wam. Bawuthabathethayo uyise wabulala unyana. That will be a bad. Iyaba into embi kwababukeleyo. Ndabulawa unyana kodwa uyise woyisiwe. Kunyana ukhosi buhambe. Kuyo yonke le mpini ilwayo kunezinto ebekufanele uSathane acimana azitargeta. Don't target them. Because empini kwakufanele batarget uAbsalom. Uthi don't target Absalom, target other soldiers. Because nabulala uAbsalom. Noba ndiwinile ngulose. Noba ndiluzile ngulose. What? And God is faithful. Kudo Absalom wahengeka emthini esehashini. Akekho umuntu wabulala uAbsalom. Wahengeka emthini. Sandive. The second battle David, the other battle David faced with. Kudo wathi ebaleka uSaul. Wafikela uSaul wafikela emqolombeni uThixo wamkhavarisha. Wacreate intambo yezigcawu. uDavide walala khona kuthiwa ndiyazi uba yenzeka kanjani but kwenzeka noSaul wafika walala. iBhayibhile engilifundayo wafika uDavide wasika umqukumbelo. It's a sign yoba I should have killed you. But andikwenzanga nto. Amangala amasoldier. Why ungambulelanga une chance to kill? You should have killed your enemy. Ilizwe lonke belizocelebrate. Ububumbulele. But to David, I'm not a fool. Some of the battles ndingaziwina namhlanje, but ngomso zindivukele. Ninivanga. Uwin wam namhlanje ngomso ingangilose. Andiluza le battle namhlanje, tomorrow I'm protecting my destiny. Sandive. iBhayibhile engilifundayo uDavide wafika umuntu obulela uSaul, yakhumbula? Wathi ndimbulela iqele livuza igazi. Banomsindo uDavide wathi kill this man. An ordinary man ibulele the king. Why Davide angry nokubulawa ke-enemy yakho? Uthi Davide, what type of enemy is this? It's not just about enemies. Yeyiphi le enemy iyi-enemy yami?
okwesibili ucacisa uba why bendiyekile ungambulali. Because uthi uDavide xa ndikwazi ungeyoking ndibulala iking, nam ngomso xa ndiyiking ndingabulaleka. Ngamanye amagama andiprotektanga Saul, ndiprotekte isitulo uSaul ahleli kuso. Ufuneka ndingabuvezi ubuze baso ukuba ndiseredi uyohlala kuso. I must not reveal the weakness. Diveze ubuthakathaka besisihlalo if I am still willing uyohlala kuso. You need to protect the leaders. We protect in the failures. Fikile ngoku. Fikile. Umprotecte kungekho reason to protect him. If ungumntu on a destiny, oh hallelujah. If you are still willing ukuya kwi-greatness, protect those in the abakwi-greatness. Usenenjongo yoya phambili, aprotect abaphambili. Ngoba wothi kanti uhlubula ubuze ohleli esitulweni sakho. Awuhlubuli yena, uhlubula uba kwesasitulo kuyakwazi uba kungenzeka u1 2 3. When abafundisi, God gave me this message. Uthixo kuma abafundisi indlela ababethwa ngayo. Abethwa nangithathatha nongakholwayo, nongazange kwakhona umfundisi kokwabo. Futhi engekhothemba noba ngakhona. Bayazenzela. Hayi nizichapha abafundisi bami. Nibethwe esaluni, nibethwe emasibhini, nibethwaphi? Uthi uThixo ubethelana ungazazi uba ngomsu sengangumfundisi. Uthi isidenge ngumuntu ozazi uba ndine calling kodwa ndibethe ababiziweyo. Ezinye izinto luma noba kulumeki. Hayi ngoba kutheni you are protecting isihlalo zohlala kuso. Dayibulala le ndoda. Nomnye usenganibulala. Ngoba uyabulaleka kwesasitulo. The only way for me to protect that seat is to lose this battle. The only way yoyofika kwi-destination yam is to lose this battle. By doing so, I'm protecting my destiny. Kwevesi esiyifundayo, uDavide ubaleka uSaul. Ufika kwindlu kwenye ye-tribes zamaFilisti. Xa ifika khona lithi iBhayibhile ngilifundayo bambona. Bacela nezenzo zakhe uba nguye lo bekuculwa ngayizolo. Lithi iBhayibhile wawathatha uDavide lamazwi wawafaka enhliziyweni. Emva koko wazenza igeza. A mighty warrior. Yaligeza. A worshipper by calling. Yaligeza. The prophet. Yaligeza. Nageze livuzisa amathe. Lakwela iminyaka. Deliberately. uDavide kwakunyanzelekile babeligeza kule situation. uDavide lithi iBhayibhile he was alone. Don't be a fool when you engage in battles. Sibulawelwe ngamaqhawe ebulawiswa bubuqhawe. Engabulaliswa kuba ngabathakathaka ebulawiswa bubukroti obu. Ulikroti kakhulu yoba uyoyiswa ngabathakathaka. Ngoba ulikroti elisistenge. David, okay, in this situation I'm alone. I have no one. Okwesibini i-enemy yami iyawazi amandla ami. To a point that icula ngawo.
amandla am. Okwesibini, enemy yami iyazazi izenzo zam to a point that iyazibalisa. Thirdly, ndikwi-territory yotshaba lwam apho kungoku ndingenowina khona. Because ndikwi-territory yotshaba. One, ndikwi-territory yotshaba. Two, utshaba luyawazi amandla am. Three, andinazithobe endiziphetheyo. The only battle, the only way yokuwina le battle is to lose this battle. The only way is to lose this battle. Because abantu baseGathi ihlobo abazazi ngawo bengamakroti aba-engage kwi-war namageza. Njengoba ndiyenze mandeligeza apha. Can I come close? Sikwi-nation, sikwilizwe, sikumhlaba abayawazi amandla ethu. Sikwi-territory yabo. Bayasazi uba si-capable of what? Imandi ngixelele 90, in fact 70% abantu abakhoyo abangakholwanga zii-backsliders. Mamagama bayayazi Christianity. When you're dealing with them, you are dealing with people abayazi inkolo yakho. But the only thing abangekho ready kuyenza kukuhlazeka. And when ukuzuphume kwibekelo abo hlazeka. Be ready uhlazeka. I understand, I command, but for you to succeed with your life, be ready. You must be ready to be ashamed. You will never mount to anything in this life if ungumuntu ongekho ready ongena ehlazweni. You must be ready to lose. Lose awukhomandi nasemadayisini. Ubhlungu. But hallelujah. Konceda ntoni ubu-enjoy at the expense of your life. You must be ready. You're the Lord. In this situation, there is no way out. Indlela yophuma apha mandihlazeke. Manesi sidenge. Ngoba kubhaliwe kodwa ubudenge bakhe buhlakaniphile kunokuhlakanipha kweli lizwe. I must be a fool. Jesus. Because it is foolish to those who are perishing. Yet it is the power of God to salvation to those who believe. Oh, Jesus. To some of the battles, you need to lose the battle. We lose the battle. Xa uyiluzile bayahleka. Jesus. Bahleke. And bangathi xa behleka uresponde. Nyamezela ukuhleka. Because your way out kule meko. Hallelujah. Ngoba bahleke. Hallelujah. Bahlekisa ngoDavid. Bathi jonga lo besibulalela uGoliath. Jonga ikroti lakwaSirayeli, ibhongo likaSirayeli liligeza namhlanje. You know the battles of your workplace. Here goes win. If you are not willing to be a fool. To be a fool. To be mocked around. Ungabi clever besisibhanda. Can I show you something then, Divali? We are not ready to lose. We are not ready to be ashamed. We are not ready to be in pains. Yet the king we are following, the strategy of the tongue as Satan. Jesus was given an opportunity. Yoba into izele kulomhlaba nansi ithatha. In the wilderness,
Every 40 days and 40 nights of fasting. He was in power. Wayesemandleni. Wathi uSathana lento izeleyo zakunikeza yona. Change the stones to be bread. And uYesu wayesemandleni ngoba wayiphuma fasting. Yayingenzeka lonto lula. But Jesus understood one thing. That uma ndiwatshintshile kwacelebrate amantshi adzikazi zonke uzuko lukaThixo lumkile. But uYesu Kristu no. But uSathana, do you choose to go to the cross? Nobody uthathe the easy way. But uYesu I choose the long road. But uSathana, do you know the road ozodlula kuyo? Kukhona iGetsemane kule ndlela uzodlula kuyo. Umilo eGetsemane uyajika ube ligazi. Are you prepared to walk this road? What we ask, yes, it is full of pain, but I am willing. I choose to suffer to gain. I choose to lose my life to gain my life. But there is no way to gain them. Ubazuza if I don't lose mine. But uYesu Kristu, what uSathana ubuxelele bakule ndlela uyikhethayo. Kunendlela ebizwa ngoba yidorolose. Indlela yepain. Abekho abahamba kulaa ndlela bafike emnqamlezweni. Bafika sebetyathiwe ngoba badlula entlungwini eninzi. But uYesu Kristu, I know. I choose that road. I choose it. Inzima kodwa ndiyayikhetha. Iveza ubuthakathaka bam. Yes, do you know? Yoba le ndlela uyikhethayo uzobaze. Kungabikho nto igqumayo. In other words, you will be naked in front of your followers. Are you willing? But yes, I'm willing. Are you willing? Yohlatshwe ephangweni. Yolinywa umqolo. Uthwala isithaba sameva. Yes, I am willing. Jesus. Ngicela ukuyanda ukudlulisa apha nje. Our strength, amandla ethu akekho kwi-victory. Asendleleni ya kwi-victory. Iglory yethu ayikho ekubeni ngangipha isitulo. Ayikho ekubeni siphakamisa insinga. Sithi go around. Sithi I have won this and that. Indlela yethu ithi ufike kanjani ku this and that. Iglory yethu ayikho kwinto esiziphetheyo. Isekubeni siye sazifumana kanjani esiziphetheyo. Oh, Jesus. I feel the power of God in this place. When Moses was taking out the children of Israel, ebasa in the well, elizweni eKanana, the Bible tells us, but there was a short route. Hayi man, edlula kwamaFilisti. And the Bible yasixela babexhobile ngoba babeyazi uba bodlula elitshabeni. They were willing to fight. Uthi uThixo, don't fight, choose indlela edlulelwayo. Choose indlela ehamba ende. Because the battles you are fighting, you are not fighting for yourself. You are fighting for the generations to come. Ivitri kowe kodwa kwi-generation ezayo yiprofesi. They passed it through the Red Sea. Badlu bafika kulwandle olubomvu. Bathi xa befika bakhala. Zovala. Bakhala. Bathi xa bekhala
bengayazi uba olu lwandle luyaprofeta kubo lulwandle, but to the generations ezizayo it's a representative of the blood. Jesus. Ukuba nidluli kwolu lwandle lubomvu, you are robbing the next generation. Generation ezayo niyayi-owisha ekungalityhilini power that is in the blood, as if it was not enough. Because when they were going through badlula bona, but izinto ababedlula nazo zazidlule, yayishumayela kuthi ukuba sizazodlula sibe ngapha kodwa utshaba lwethu soze ludlule. Kuthi abadlula bafika kwilitye. Xa befika kwilitye wathi uThixo strike the rock, and there was no water. Kanti uThixo le ndlela usikhethisa yona soke sidlule kwindlela engenamanzi. Utheni uThixo ufuna usibona uhlekisa ngathi? Kutheni uThixo ufuna usibona sisafarisha? Suffer today so that those who are coming may not suffer. Kudo wathi strike the rock, walibetha ilitye. To them it was a solution, but to those who were coming it was a prophecy that for us to live kofuneka kubethwe indoda, the rock of ages, iphuma amanzi, and from that water we shall live, singafi sawuphila. If babekhetha indlela efitshane sasingazulazi uba khona ilitye ezawufanwa lityakatywe liphupha amanzi ashingisele ekuphileni. As if it was not enough, badlula bafika, hallelujah, I don't have time, bafika kwenye indawo, bafika amanzi ekraka, fika mara there was only one way, kwakukhona umfula omnye ukraka, kwathiwa seleni idlulele ngaphesheya. It was a prophecy. Yoba kokhethwa the nation A1, but on the other side there shall be a church with, oh hallelujah, ungakraka umthombo yedwa usirayela ngawufeyila kodwa soze lifeyile ibandla loba nencasa ngoba ezogqibela sinencasa kunezoqala. Ungakhethi indlela ezifitshane, ungakhethi uwina easy, because you will be robbing the next generation. Let me close. When Jesus, what I choose to lose my life. Evangeli, it Bible, he was yayisesihlalweni sobukhosi enxiba ingubo loloyiso. Walk with me, keyboard player. Enxiba ingubo yoloyiso. One, wayihlubula ingubo yoloyiso. He chose to take it off. Ingubo yoloyiso. I ask myself a question. Zazithini ingelosi? Because ipraise yengelosi zazike zimdumise nangengubo. Ngoba ingubo yakhe izalisa itempile. But xa uhlubula le ngubo usithathela indumiso. Uthi Yesu Kristu wasuka esihlalweni sobukhosi. And the devil was celebrating. Yoba ulahlekelwa ludumo. Emhlabeni awuladumo ukudlulisa isono. Ezulwini ziyalahleka ingubo. Ezulwini ziyalahleka izihlalo. He did not only lose ingubo nezihlalo, wehla emazulwini weza emhlabeni. Washiya the palace weza emhlabeni. Ahleka amadimoni. Xa ifika emhlabeni ndimona Gethsemane uyakhala uthi this is too much, but I have to drink it. Uthi omnye othethayo, the pain
is irrelevant when I check the purpose. Wadlula eGetsemane. It was on a Friday. Bamhlubula ingubo zakhe. Bamtyakatya. Bamthufela. Bamnyusa. Uhlazo lwakhe lali exposed to everyone. Nongaboniyo walubona. Uhlazo lwakhe. And the devil celebrated. Yoba simgqibile. Deliberately, the Bible, he was quiet. Wayihamba lendlela quiet. Willingly so. Message yami ithi be willing to suffer. Be willing to lose. It should be a willing attitude to go through pain. Zayimandanga. Your message is popular. Because each and every believer's life, silandeluyas kukhona Friday and Sunday. Noma unga powerful ubenzani, in your life uzaba khona Friday. And Friday you are naked. Friday you are a mockery. Friday bathufela kuwe. Friday ucholwa ngamatyala. Friday bayakusiya. If you are still willing, you must be ready to go through Friday. You must be willing for Friday. Shumela kwabanye namhlanje bathi ndiku Friday I am naked. Ndiku Friday ndigcwele the accusations. Ndiku Friday I'm in pains. Konto ndiyenzileyo wrong. But indlela eya ku Sunday dlula ku Friday. There's no other way. And Jesus, they celebrated Friday. Ibandla lalikhala. Can I say this without any fear? Even the body of Christ universally liku Friday. Sikhutshwe emaphepheni nabefundisi bakhutshwe emaphepheni benza izinto. Ibandla liku Friday. Sesikhathwe ngo-public protector. Ibandla li-account kurhulumente. Siku Friday. Sisenhlungwini. No one is ready to associate with the church. Kuthiwa ibandla ngamaxoki. Akekho willing nebebekulo babhekele oPeter. Bahambela kude. That is Friday. Friday of the church. Siku Friday. Noma kukanje namhlanje, Sunday is on the way. Akasubuya uYesu kunje. Ingubo ilahleke Friday yalungiswa. We're naked, but kunengubo elungiswayo. Church of God, ningamshiya uThixo. Sikusa Friday. Thunywe lonto nguThixo. Siku Friday. Hallelujah. Besikade sinendumasi yokuphilisa abanethombe legazi. Besikade sinendumasi yokudeliver ababanjwe ngamadimoni. Besikade sinendumasi yavusa abafileyo. Kodwa namhlanje size. You must be ready to lose for you to win. Jesus was willing to go through Friday. Are you willing? Falumlomo.
Because izinto ongazithetha singa-jeopardize uSunday. Izinto ongazithetha singa-abort into zakho zaSunday. Sunday songena edongeni kuvaliwe. Abanivanga. Sunday we will be unstoppable. And the church is taking that position. There will be no limitations for the church. There will be no hindrance for the church. Koqhekezwe isonga. Abasendleleni yaseMausi bengaboni bothi boqhekezela isonga babone. Liyeke nizwi lilahlekile but tomorrow isonga sobuya. Friday we lose. Friday we die. Friday we are cast down. Friday we are made mockers. Friday everyone is laughing. But Sunday is on the way. Our glory is endleleni eya kuSunday. Nengoma zanamhlanje singowakazulwa ngenxa yami. Asihlabeleli ngoSunday, sihlabelela ngendlela eya kuSunday. Vumela indlela iqhube indima yayo. Uba wayingadlulanga kuFriday ngewepha amavesi athi ngamanxeba akhe saphiliswa. Uba wayingadlulanga kuFriday esingathi kuba yimvana ethwala isusa ihlazo lethu. Because of his willingness safumana amagama omdumisa. Because of his willingness sanikwa igazi. Because of his willingness sathola impiliso evela emanxebeni. You will not be praised ngoba ufikile ezulwini. You will be praised ngoba ufike kanjani. Liyekeni ibandla lidlule kuyo yonke into edlulayo. Xa sifika kuSunday kodwa ababantu basurvivile. Bebeke batshona yaqhiphuka inqanawe elwandle. Babethwa ngamakhaza amaza khangakwazi ubantwelisela. Imelita kubasa umlilo. Ungalibalekela ulwandle kuba unqamela imelita enomlilo. Vumela udlula. You understand lo mkhumbi uhamba ngawo uphidlikile. You understand lo mkhumbi uhamba ngawo ungamaceba. Uvumele ngoba xa sifika kwelaqala we will be called survivors. Xa sifika kwelaqala we will be called heroes. Even the sea could not drown us because they are willing to go through. Are you willing? Want to pray with people? Yeah. Mandababine ngifuna uthandaza nami. Above all bazalwane moyincela uyayithetha lento enhlizweni yami. Take this message not as a sermon but as a prophecy. The church is going through Friday. Ningalilweli bandla. Wathula. Zangaphendule. Ngoba wayazi ba Sunday is on the way. But to you as an individual, ndokaThixo, in my family, kudala sisilwa, lempa asiyiwini. Lose this battle. Men of God, kudala ngifuna ingubo zami, I feel naked. Allow them to take them off. NdokaThixo bayangityola, ngikwazi uziphendulela. Nezityholo zabo zibonakala ngathi zivalid. Suziphendulela thula. Ngoba noJoseph watyholwa. Ngoba ke kumuntu ongena Friday ebomini bakhe. I cannot take it any longer. Thethwa ngami ekuhlaleni. Thethwa ngami emsebenzini. Kuthiwa ndisisahluleki.
kuthiwa ngihlazise ngevangeli, kuthiwa ngisayi uphela ndawo. Allow ulose, soze ube nayo uwini ungalozanga. Thanaza umuntu wokuqala othi give me power to go through this road. Funa uthanaza nomuntu othi not my will but your will. I want to pray with that person. People who are willing to suffer, people who are willing to endure. Give me power. Give me power. Shandarabasundorobokoshikataya. Jesus. For me, your love, was so much. Oh my Jesus. Sowulwe kakhulu. Sowuphendule kakhulu. Uyalalelwa. Uyalalelwa. Ngenzeki bangithethi nomuntu wonke. Moya ingcwele wenza umsebenzi apha ngaphambili. As I was coming, thetha nonkosikazi ndithi umoya ingcwele uyaministerisha kwabantu. Abanye ba-attackwa zi-minor strokes ngenxa ka-Friday. Jesus. Abanye are going through bitterness ngenxa ka-Friday. Abanye they feel like failures ngenxa ka-Friday. You are not a failure. You are not a loser. You are not a sinner. You are a mighty warrior. You are a conqueror. Phuma namhlanje usithi ungandivuyela itshaba lam kuba ndisephansi. My loss is my win. My going down is my going up. We die to live. We lose to win. Ngiyaphinda. We die to live. We lose to win. Marabababusha. Rangiliando robobuya. Wonke umntu o-attackwa i-minor stroke ngenxa ka-Friday, healing is taking place right now. Everyone who is going through bitterness, healing is taking place right now. Everyone who feels like a failure, you are being granted power to be more than a conqueror. You will be unstoppable. Your Friday is on, your Sunday is on the way. Awushayele phansi. Oyingcwele khawungqinele le message. Ngqinele moya ingcwele. Ngqinele moya ingcwele. Moya ingcwele uthi mangiphinde. When ubu-diagnosed i-stroke ngenxa ka-Friday, you are receiving your healing. Cela ibandla lixhome izandla zalo phezulu as a sign of willingness.
Ndibona uThixo namhlanje, ngibona ilifu. We are being restored. Awuvala amehlo akho. Sonke sime ngenyawo. Bawethu ingcwele. Yise wami weNkosi uYesu Kristu. Ozama mujobe. The anointing is too heavy in this place. God is doing it. Hallelujah. Asa baba. Hey! No misimo. No misimo. Hey! Oya la lela. Oya. Ya la lela, ya la lela. Oh, someone. Hey! Nanga manda sekona oyalalela asalabahanda. Hallelujah. Ayabosa. Oh misimo. Hey. Alabosa. Singa vumi. There are battles to lose in order to win them. Otumfundi, this is just a Friday that you are still going through. Moshalabahanda labasanta. O Sunday sasamnyango. I don't care, I don't know. Who is this person who is under this roof? uNkulunkulu athetha naye ngalendlela. Kunamaxesha bazalwane apho uThixo amhola umuntu
ngento seqinisekisiwe ngayo that you are going to lose it. But upheziste uhambe knowing that I'm going to lose this thing. Njengo Elisha ehamba no Eliya, abaprofethi befika besithi lo muntu uzosuswa kuwe. That man said, I don't care. I know what I want. The only thing that I want is to lose this man, is to see myself losing him. Because losing him is gaining something from him. Ndiyazi bangubani lo osahlele emva. Andimazi bangubani lo muntu osahleliye uNkulunkulu efuna ukwenza i-breakthrough. Andimazi bangubani lo muntu who is about to give up, thinking that there is no God, thinking that God does not care. God bless you. Kanti uJehova usecebeni, he's about to do something, because when you are about to lose, losing is an experience, and that experience, it develops your knowledge. Kunento igayinayo kwi-pain nganye. Ngoba imfazwe xa uyiluza, there is a pain in losing. But each and every pain that you get, ngenxa kaThixo, there is a gain. Jehovah is about to give you something that you have been crying for. Jehovah is about to break the anointing that you have been searching for. Jehovah is about to pour the rain